Vawlei ah hin hnangamnak le lawmhnak kawi in ni chuah an i tlak kan tanh cio. Siseh hnangam le lawmhnak kan um lo. Vawlei ah hin hnangam nak um lo. Hnangamnak le lawmhnak taktak cu Jesuh a ngeitu lawng nih an co ee. Vawlei mit hmuh ahcun sifak an lo. Sisehlaw chunglei nun ah an rum ee. Cucaah nifatin an i lawm kho. Zeithil an ton poah amen an pek. Hi vawlei rothil kong an buai lo. Hnangamnak tling a ngeitu an si. Solomon siangpahrang zong chikkhat cu vawlei thil in lawmhnak cu a kawl. Sisehlaw hnangam lawmhnak a hmu lo, pakpalawng lawngte an si a ti. Vawlei ah nupi dawh le pasal ṭha hna zong hi hnangamnak an tling lo. Lungkuai mitthli luantertu an si tawn. Sile Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi an i thiang ni ah amah thangṭhat kho dingin a kan serpiak ṭhan caah kan biak Pathian a min thangṭhat si ko seh. Caan kan rak thok chung ko lai i a chuakmi le duhsah i a kan dawimi ka cu duhsah an ra ve te ko hna selaw tuchun hi kan i pumh hi nazi zong a van i thleng, khuacaan zong a van kik ngai i cucaah cun khuacaan a van palhmi tete zong an um kho sual, an hu van kan dawi cuahmah ko hna selaw caan kan rak thok chung lai i tuzarh caan hmangtu hi OFCM kan si ti kha hmasa bik ah van theihter ta hna kan duh hna. Cun tuchun kan i pumhnak hi kan van ṭha ngaingai. Video le veilawng i kan rak hmuh lengmangmi, a aw kan ngaih lengmangmi hika ku El Lungwa zong kha tuchun ah kan chah kan pumhpi khawh i midang zong nih a hlasak kha kan ngai hna lai i nan i ngaih cio lai ti zumhnak ka nei. Cun kan thawngṭha chimtu ding hi hika i an ṭial bantukin Reverend Sangpui a si i anih zong hi khual in rak kan telpi khawh a cungah kan i lawm taktak. Asile kan caan hramthoknak Bible ca ka van rel lai i ka van rel dih khan hramthok thlacamtu nih khan a van peh te ko lai. Caan kan hman ning ai thlengmi um lai lo. Kanmah le kan caan cio te ah khan a si khawh chungin thawh khawh le dir khawh kan van i zuam te hna lai timi kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Bible cathiang ka rel lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. A biathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthok thlacam kan van sawm lai. Kan dihlak in thla cam hna sih. Hallelujah, hallelujah, kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan kilvengtu kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Zan zan khuamui chungah mithi bantuk kan i lio na thiang thlarau in na kan kilve na lawkchon vansannak chung na kan khamh. Tuzing kan phanh bal lo ni ceu dawh ni sunglawi na tho ṭhan na thiang hna dam le lawm te na kan phanhter caah na cungah kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat ko. Tuzing ah nangmah thangṭhat ding na rak chuak khomi na fanu na fapa an dihlak cungah na thluachuahnak thar in tlung ko seh. Tilpit cungah caan a hmang dingmi minung vialte pumpak an nunnak na thiang thlarau in thuam ko hna tiah thla kan cam. Tuchun kan i pumnak hramthok laifang a donghnak tiang na thiang thlarau in kan umpi kan kaltak hrimhrim hlah tiah zaangfah nawl in Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hello everyone, kan Bawi Khrih min kan in tlai hna. Tu cu kan zaten kan dir lai le Pathian thla tui tatang kan thangṭhat ṭi hna lai. Kan zaten dir hna usih. zaangfahnak ngeitu. Bawipa nang cu dawtnak na si, biak awk na tlak. Zaangfah vialte na i kan ṭhawnnak, ngaihchiatmi vialte na ca lawmnak. Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk na tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Lianngan bik Bawi na mi ka i thangṭhat, a thiangmi Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na mi ka i thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih biak awk tlak na si. Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk na tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thianghlim Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte biak awk tlak na si. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thianghlim Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thianghlim Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte biak awk tlak na si. Biak awk tlak na si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaithiam. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka ruahnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka lungnak ngeitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha ti hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Hallelujah, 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 Amen. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Hallelujah, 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 Amen. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Bawipa Pathian, na tuah. kha zuai loin keimah ca thi awkah run thla cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phur i sualnak chungin ka luatnak hnga a thi. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak in a chungah ka kalpi lai. Khi ni ah hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lian nangmah kha ka chim lai. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Praise the Lord. Praise and worship team kan nau le nan cungah kan i lawm. Tuchun tlangthiang ah a kan phaktertu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. A rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Ti kha hmasa van chim kan duh. Kan Khrihfabu ah hin hmun dang ka dang tete in kan pumpi mi hi an um tawn i kan lawm taktak. Tuchun zong hi hmun dang ka dang Khrihfabu dang le state dang in a kan pumpi mi nan um kan zumh. Hmun dang ka dang in a rak kan pumpi mi nan um si ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun cio in rak kan dirpiak ding Bawi Khrih min in ka van sawm ta hna. State dang Khrihfabu dang in tuchun a rak kan pumpi mi Khi ka lei ah thlanglei ah khin cungte. Aw hika in hi. Ah Mizo lei kan unau zong siseh in hmel kan hua kan lawm e. Ah dine chunano Kachin brother and sister အဖွဲ့လေးတွေ့တွေ့ရလို့ဝန်တာတယ်ကျေးဇူးပြုပြီးတော့အာမမတရပေးပါလို့ကချင်ကချင်အဖွဲ့အမရှိဘူးလားအနုရောလို့တီ Dallas eh Dallas အဖွဲ့ပေါ့အေး Dallas လိုက်မင်းစကိုတော့ကချင်စရောကတိလာစီ sorry ခအာအတူနိုင်ခကချင်ကရောဆိုနိုင်စီကမလိုက်မင်းစ Dallas ရမင်းစမှုကန်လုံးအထူးသဖြင့်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ brother ကချင် brother အဆူရောအာ L လွန်ဝကျွန်တော်တို့ရှိဒီနေ့ရောက်နိုင်တဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောချင်တယ်အာဒီနေ့ solo လဲအာ ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာနေစာလဘောချပါနဲ့ဗမာစကားကုန်ပြီးဒီလဲမဗီစစလို့ကောဟလချူနောက်မှလေ Indianapolis ရောက်တယ်ဆိုရင်တော့အမေရိကန်လာဖို့ ကျွန်တော်တို့ကြိုဆိုပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်မဗီစကိုစဒီချင်းလုံးဆိုလိုက် Kan pumnak ah hin ṭuanvo phunphun mah le si khawhnak cio in ṭuanvo kan lakpiaktu ka hin an um i a bikin ka hin AV le kan nau le kan fale sinah seh ka hin niruk ni thlacamnak ah siseh ningani nithum zan pum ti bantuk volunteer in tampi ṭuanvo kan lakpiakmi nan um i nan cungah kan lawm tuk ti kha van chim ka duh. A bikin kan fale zarchiar te a kan cawnpiaktu cha school sia siamah te nan cungah kan lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka duh. Tuchun pangpar dawh a kan pulpit pangpar a kan tuahpiaktu hi Pu Hrang Kap le Pi Siang Ṭial i an fapa Henry Bawi Hlei Sang chawcham lunglawmhnak. Cun Pi Rem Cin kum 50 le kum 65 a tlin lunglawmh langhternak. Pu Bawi Lian le Pi Ṭuan Hnem i an fapa Cody Ṭhabik Lian kum thum a tlin lunglawmhpinak. Ca le nizan ah chungkhar thar a dirmi kan nau le Harmon Lian le Rosaline nih lunglawmhnak an kan tuahpiakmi si an cungah kan i lawm ti kha Khrihfabu min in kan van chim ṭhan. Nizan ah chungkhar thar a dirmi kan van chim cang bantukin Harmon Lian le Rosaline tem ṭhatin tlem chungkhar thar an kan lawmhpi hna. Tuchun ah hin an pum kho hnga maw? An pum ahcun van dir ta hna selaw kut van vekpi ta hna selaw ka hin Rosaline le Harmon Lian. Okay, congratulations. Pathian nih chungkhar nuam chungkhar a nuam zungzalmi in siter ko hna seh, lam in hruai ko hna seh ti kha van chim kan duh. Kan Khrihfabu ngaihchiatnak te kan tong lengmang i nai naizar zongah kan kan chungtel mino te simi tlangval Hrang Lian Mang kum 35 nih rualo tukin a kan liam tak tikah kan ngaih a chia. Kaltakmi chungkhar hna, nulepa hna, u le nau hna, nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan i tuarpi hna ti kha van chim kan duh. Ngaihchiatnak kan ton caan ah hin ngaihchiatnak kan ton ni in ruak kan i fim tiang inn lei ah siseh, biakinn lei seh, phunphun thlan lei kong ah siseh, a herhnak kip ah a kan tawlrel i ṭuanvo kan lakpiaktu kan mino nan siah, kan nu le nan siah, kan pa le nan siah, pumpak cio nan min kan chim cawk lai lo, nan cungah kan lawm tuk ti kha van langhter kan duh. Ngaihchiatnak kan ton caan ah a bikin Khrihfabu kan i zuan hnawh i kan ṭanṭi a biapi tuk hringhran ti zong kha van chim chap kan duhmi si. Ngaihchiatnak ṭhiamṭhiam ka hin kan chungtel Pi Duh Thlia Bawi Dawt Pi i a chuahpi a ṭa Pu Ngun Mang 67 nih Mizoram Thekte khua ah mual a kan liamtak ti kan theih fawn i kan ngaihchia taktak. Ngaihchiami chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan hrawm. Pathian tu nih tuar khawhnak thazaang in pe ko hna ti kha van chim kan duh. Kan Khrihfabu hi kan tam ngai ve i ministry committee tangtang cio kan um dih. Bank zong kha mah le committee department cio neih si tikah hi kong ah hin kan Khrihfabu nih bank pathum kan hman. Chase Bank le PNC le All National si. Chase Bank hi Khrihfabu hmannak ah harnak tete laklawhnak tam ngai um caah EC a hnu bik EC nih kan ceihmi cu bank pahnih lawng hman si cang seh ti kha biakhiahnak kan ngei. PNC le All National lawng hman ding si cang lai. Department le committee nih Chase Bank a hmangmi nan um rih si ahcun tukum chungah PNC silole All National ah bank nan bank kha ṭhial dih ding si lai ti kha theihter kan duh hna i cute cu a duhsa in rak kan pehzulh ding ah kan nawl hna. Department committee kip ngunkeng pawl zaangfahnak tein a bik in a thar pawl kha kan bookkeeper Mai Ngun Hoi sinah nanmah nan man caan caan rak lau law training cazin tlaih ning kong siseh, cazin luhter ning kong cawnnak training kha ngeih ding si lai nanmah man cio caan ah rak tuah ding si lai ti kha thanh kan van duh hna. Kan ram ralhrang ruangah harnak phun kan tong i kan inn le lo a kaang, a bik in Thantlang khua ummi chungkhar tampi inn a kaang i kha lio ah khan Khrihfabu nih si kho tawk in kan chungtel inn a kaangmi paoh kha bulnak te bantuk tuarpinak pek rak si. Tukum ah thar in ralkap nih inn biatak tein van khangh ṭhan tik nai tan zongah inn a kaangmi tampi um ti kan theih. Kan chungtel chungin Thantlang hrawng maw si khuadang ah inn kaangmi nan um sual si ahcun zaangfahnak tein Khrihfabu upa silo pastor sinah rak kan thanpiak hram u ti kha van than kan duh. Culo ahcun thawng hi i theih khawh har ngai caah kan i hrelhmi hna nan um sual ti kan phang. Thawng thanmi vial lawng kha hika hin rak pehzulh si lai caah cu te cu nanmah tu nih thawng rak kan thanh teu ti kha nawl kan duh hna. Holy Land ah Israel lei kal ding kha Khrihfabu nih tu hi tawlrel a si i min a pemi zong tam taktak nan um 60 reng lo nan um cang ti kan thei kan lawm taktak. Kan rak zumhnak cun pahra pakul hrawng nan si rua kan ti i tu hi 60 reng lo nan si ka ti kan lawm ngaingai a ṭha. Pumdi ah kal ai timmi paoh tantai Israel kalnak kong ceih ding salai a herhmi tete zong kha a um lai caah cucu tanta ding salai ti kha ka van than duh. Pakhat te green card zong in kal khawh si ti kha kan thanh. Mah belte theih dingmi pakhat te cu green card a ngeimi nih sok a herhmi cu travel document sok hau. Travel document sok hi cu hlan ahcun thlakhat thlahnih ah a ngah tawn. Atu cu kan pu Biden a tar tuk mu zeizek. Thla 13 a rau. Cucaah cun travel document sok ah khan thla riat hlan nan ngah kho lai lo. Cucaah cun travel document ka lai timi kha atu te nan sak zok lo i Pathian nih khua khan zok lo nan document tla lo kho men. Mah kha te kha rak thei ṭhan u ti kha than kan duh. Dong tu chun pum ni zong than te hna lai. Cun a ni le caan kha September timi zong kha tu kha holiday bantuk a tongmi um caah a ni zong thlen hau lai ti si tu zan zan lei pum di ah khan an tlamtling deuh an chim te hna ti kha ma chim kan duh. Kan Sangpheri Township School chungah hin kan kan school district boundary kha tampi van thlenmi um kan than cang kha. Kha thlen ruangah atu nan fale an kainak sianginn ah kai ti loin sangdang sianginn ah kai haumi tampi an um. Nan fale duh lo ngaimi zong tampi an um ko kha. Sinain khakha el awk ṭha lo. Nan fale sianginn kai kong ah khan atu a kainak ah kai ti loin hmun dang ah kai ding a si i atu a kaiternak ah kai pengter rih nan duh si ahcun transfer silo intra district transfer silo choice school timi kha soknak ca pek a hau. Mah kha nan pek lai i nan ngah si le a kai cianak a kai kho lai. Asilo nan duhnak sianginn a kai kho lai. Asinain transportation kha a um ti lai lo. Bus kha nanmah te nih thluah don kha zanlei he zinglei he don ding si caah khakha kum khat chung nanmah tin ṭuanvo lak hau lai. Nanmah duhmi siang kai ter nan duh si ahcun ti kha van chawnh hna kan duh. Kum nga a neimi kan fale nan um si ahcun kindergarten enrollment kha tu hi tuah cuahmah lio si tuah khawh cang ti kha van than hna kan duh. Kan ram buai ruangah Mizoram ah siseh kan ram chungah a vakvami tampi bawmh haumi tam taktak an um. Kan Khrihfabu nih mission nganpi kan a chiah i hartong committee zong kan dirh. Hartong committee ni kum zongah ting thum ting li pi kan dih bawmhnak kan kuat hna. Tukum zong hi hartong committee nih kha kong hi patak tein pehzulh an timh. Atu ah kan Khrihfabu upa hna, kan pastor pakhat, Khrihfa upa pahnih, kan kan OS le kan vice chairman Reverend Ram Mawng tu tu zarh ni thum ni ah hin a ra laimi zarh ni thum ni an tlung cang lai. Kan ram chungah siseh Mizoram hrawng ummi IDP camp camp i ummi hna mi harsa si kho chungin umnak a kal an tim. Cu hna caah an si kho tawk in tunzoh te zong ka phur an duh. Khrihfabu zong nih muṭhai te zong kun an duh hna ti kan ruah. Kha duhmi paoh kha chuahpa ah kuang an donh i nan sian kho tawk hika thawhlawm nan thlakmi pinah rak thla chap lo ti kan duh ko hna. Kan ram harmi hi fangkhat ni zong santlai taktak. Philh lo tein nan chuahpa ah kuang ah thlakpiak khawh rak kan zuam hram u. Tuzarh lawng hi caan um cang, hmaizarh tlung cang lai caah na fangkhat nih te kan kan mi harsa caah santlai taktak si lai ti te kha van chim nawl kan duh hna. Emergency kan ton caan ah hin theih ding tete tam ngai um tiah ka ruah. A bikin mizaw zual a rannak in emergency tlik tlikpi a haumi kan um to tikah a cheu cu insurance kan neih lo bantuk maw Medicaid hna kan neih lo ruangah a tlikpi ngam lomi kan um. Kha ruangah nunnak a dihmi zong kan um kho. Cu caan American ah kan nunnak a biapi tuk caan ah insurance a nei rih lo ti bantuk Medicaid a tla rih lo ti ruangah hngah ding si lo ti kha a rannak tlikpi u a ra dingmi bil cu Pathian nih khuakhan te ko lai ti kha than kan duh hna. Ho paoh kha bantuk thil kong ah hngak hrimhrim hlah u, rianrang in i tlikpi u ti kha chim ka duh. Pahnihnak ah tukar hrawng kan ton ngai tawnmi cu ruah lo piin ihnak ah ai hngilh tha le thimi ti bantuk mah lam ah i thahnak te hna kan tong pah lengmang. Kha tikah Laimi cu hmasa cem ah pastor kan au tha ko, chungkhar kan au khat cikcek te i kan phak hnu ah palik kan au. A si lo taktak mi si ma kha. Legal a Amah te thimi si zongah ai thatmi si zongah ṭha tein investigation tuah dih hau. Forensic zong lak dih hau, evidence lak dih hnu ah khakha a kal ding si. Kha bantuk kan lu hnawh dih ahcun kan rak tuai tam ahcun kha bantuk investigation tuah ding kha a buai kho dihmi si. Kha bantuk kan ton caan ah mithi inn i kan um sual ah aho hmanh au hlah, palik au ta u, innchung zong lut ti hlah u. An phak hnu luh caan in kan ti hnu le luh ding si. Cute cu hmailei ah ralrinnak hmang hna usih, theih khawh i zuam hna usih ti kha man chim kan duh. Ka hin ka slide ah ka tial manh ti lomi hnu deuh ah kan thanmi ummi thaizing hi Angelo office a kai lai lo i khual a tawn caah tong a duhmi ton khawh sui lai lo ti kha van chim kan duh. CBC USA nubu training kha July thla maw si ma um ding si cu i hlarem zuamnak ding ah khan hlacawn um lai. Ningani le niruk ni zan lei zan ah hlacawnnak um lai kan nu le pawl kha a caan detail kha cu nanmah in than ṭhan te lai. Kan nu le pawl hlacawn ding kha rak tim cio ti kha than kan duh hna. Ruah a sur tan ah ni thawng ai kan mi kha a cin bu pin inn chung ah kan luhpi tawn a cin tawn. Nan ni thawng a cin mi chiahnak te ka khin a leng ah tunnak te kan a chiah piak hna. Ni thawng nan luh tikah ka te cun kan tun piak te u ti kha van in than ta hna kan duh. CCI Chin Community of Indiana nih kan pa le senior kum upa pawl ca special in program an tuahmi um Chin Center ah khan cawn nili cawn nili ni paoh zanlei pakhat in pathum kar kha upa paoh kha lak hmai hmun khat te ah biaruahnak tuahter hna an duhmi zong te khan biaruahnak umṭinak caan lakphak ti zong dinter i kha bantuk kha program an tuahpiak hna. Nan inn ah an rak don hna lai. Chin Center ah khan lakphak an dinter hna lai, bia an ruahter hna lai, an um har hlah sen ti khakha ca program an tuah. Nu le pa kum upa cangmi rian ṭuan lem lomi inn ah um sawhmi pawl kha register rak tuahpiak ve hna u Chin Center ah. Anmah nih an rak don hna lai, thlah hna lai timi te ka thawngṭha than kan duh hna. Kum upa nei cangmi pel lo tein rak tel u ti kha van thanh hna kan duh. Atu ka dih hin Chinland Club kan Chin kan pa le kha rak kai chung ko law anmah nih mi panga pahra hrawng thawngthannak nei le rak kai chung ko tiah ka van sawm hna i nizan ah kan senior pastor zong Harmon te ṭhitumnak ah khan a mui te ka van hmuh khawh caan tawi te kan i lawm cio lai tiah ka ruah. Senior pastor zong a dam cuahmah, nan thlacam piaknak thawng si, thlacam piak rih ko hna ti zong kha van chim ka duh. Tu kan kan pastor Van Ṭha Kam zong Detroit lei ah cawnpiak ah a kal lio si, thlacam piak usih, Pathian nih lamhruai ko hna seh ti kha van chim ka duh. Tuchun ah pum khomi nan cungah dihlak cungah kan lawm. CNF kan pa le biatawi chim ding ka van sawm hna. Asile tuchun ah atu bantukin a sunglawi tukmi caan a kan serpiaktu kan Pathian si caah a hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun a sunglawi taktak kan pa le kan pastor te nih caan ai tet tuk bu ah caan nan van kan tetmi cungah kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah van in nawl hna kan duhmi cu atu i bia kan van chim khawh hin hmun dang ka dang kalnak kan neih rih caah khan kan in chuahtak te hna la le a ruah zia kan thiam fawn te ti te kha van in nawl hna ka duh i caan um lo caah a ran khawh chung rang in chim kai zuam lai i kei hi ka biachim rang ngai ko i tampi ka chim manh ko lai dah tiah khan ka ruah i tutan i kan in tlawnnak hna hi CNF CNA USA Regional Committee min in kan in tlawnmi hna si. I ka bia ka peh thluahmah ko a si ahcun tukum kan ral kan ralhrang tei a hauh cang caah zeitindah kan mipi kan cawl lai, Khrihfabu nih zeitindah kan cawl la ti kha hmun kip ka kip te ah tihin thawng kan i thanh i zeica kan ti si ahcun NUG zong nih tukum hi cu kan ral tei kum siseh law ti kha an saduhthah a si. CNF CNA zong nih siseh, kan CDF vialte zong nih si hna selaw tukum hi kan ral tei kum si ko seh law ti kha an saduhthah a si caah khan a zei khom a siah kan mipi zong nih fakpi in dirkamh ko hna usih ti kha ruah a si caah khan kanmah te hna cio zong atu bantuk te i nan sin i kan van rat ve lengmang nak kha si ti te kha introduce tuah pah in cute cu van chim ka duh i zeicah kan ti si ahcun atu hi tukum hi kan miphun kan ram kan tuar ning a fah tuk cang tikah hiti menmen hin cun ral kan tei kho lai lo ti si caah khan atu hi 25 million budget an kan suaipiak i cu vialte cu cu hlan i kan rak kal tawnmi Chinleng Club nih minung pakhat nih thlakhat ah zakhat te kan timi kum khat ah thongkhat le zahnih te kha cute cu kan mipi zong nih thazaang chuah ko usih ti kha saduhthah a si. I cu vialte kan van i fonhmi cu atu cu a khua khua in ṭuanvo kan i la lai i tahchunhnak ka chim si ahcun tlangpi in kan chim si ahcun minung 200 nih phaisa an thawh tawnmi kha 1200 cin kan van tuak ahcun ting hnih le thong 40 kha kan tuk hna. Khati khan a khua khuan ṭuanvo i la selaw million 25 chuak kho seh ti kha si. I cu chungah cun a si khawh chungin Khrihfabu zong nih hin kan tuar ning a fah tuk caah i dirkamh si ko seh ti kha si i atu hi Khrihfabu kip zong ca kan in kuat hna, nannih zong ca kan in kuat cang hna i kan pale cheukhat zong nih a ceih zong cu zeimawzat cu an ceih cang nain a herh ahcun a herh ning kan ceih ṭhan te lai ti zong kha an ti i zaangfahnak tein kan ruahpiak deuh rih ko ti zong kha zaangfah kan nawl hna. I pakhat te introduce van i tuah chih ka duhmi cu cu bantuk Khrihfabu i bawmh kan i hal tikah Khrihfabu hi kan buai ngai cio, kan zumh ning a rak i dangmi tampi Khrihfabu chungah kan um i keimah zong hi Louisiana in ka ra i Louisiana Khrihfabu ah an chairman ka ṭuan lio si ve. Khrihfabu i kan ceih ah khan phun tampi in ruahnak um caah khan hriamnam cawknak te hna cun kan thawhlawm hi kan hmang kho bal lai lo ti bantuk kha a phunphun um ve. Hmun kip ka kip ah kha harnak tampi kan ton caah CNF CNA kan pu le pawl kha a si khawh chungin Khrihfabu nih miphun le ram caah kan ṭuan khawhnak zawn rak kan tuaktan piak ulaw tiah kan ti. A ṭha tuk cuti si ahcun kan miphun le kan ram caah atu i nunnak pek in rian a ṭuan cuahmah mi hna vialte kan ei kan din vialte siseh, kan zawt kan fah vialte khi siseh, chungkhar kan i zohkhenhnak vialte ah hin million 4 million budget kan suai i hi chungah hin US nih hin 3 million tal kan tlinh piak kho ve u law tiah khan an ti i kan ei le kan din le kan si ai le kan i thlopbulnak te kan i zohkhenhnak a si ko lai caah hin bawmh thiang a si ko dawkaw tiah khan an kan ti. Cu te zong cu a si khawh cun Khrihfabu kip kha kan thawhlawm chungin 10% tluk hrawng a simi tal hi hong kan zuan hnawh cio u tiah khan ca kan i kua. I a cheu Khrihfabu kan cah cun a har ngaingai, sihmanhsehlaw kan pale hna kan nule hna nih a khati cia i kan tuah khawh lo hmanh ah kanmah le kan Khrihfabu hoih zawn cio tu in kan ti khawh tawk te kha a si khawh chungin kan ceihpiak hram ṭhan ding zong in ka van in nawl ko hna ti te kha van chim ka duh. I a tawinak in van chim ka van i zuam ko lai i zei ruangah dah ral tei zokzok hi kan herh timi zawn te kha tlawmpal tein nihin ni ah zei dirhmun ah dah kan miphun hi kan dir timi te kha van chim ta ve ka duh. I keimah hi nikum chungah khan Kawlram tiang ka va tlung ve, Laitlang tiang ka va tlung ta ve. Cucu Vaurawng nih a zeihmanh siah hi tluk i kan har lio ah tiah kan au i cu kan au mi te cu a har tuk mi minung zeimawzat tal an hrang ah ṭhahnem hnga maw tiah dollar thong 50 hrawng te kan chuahpi mi te kha cucu harsa tuk mi pawl an um sual ah tiah cu hna pawl va phawt zamh ding ah cun pakhat kai thawh. A pahnihnak ah Delhi ah inn pahnih kan hlan, Aizawl ah inn pahnih kan hlan i cu kan hlanmi inn ah cun ral ruangah hliam a tuarmi kan CDF hna, kan CNA hna, kan pasal ṭha hna ai hliammi zohkhenhnak kan tuah i cu kan zohkhenhnak cu zeidah a lawh hnga, ṭha tein kan i zohkhenh ning zeidah a lawh hnga tiah va tlung law va zoh ve tiah an ka thlah caah khan cu pahnih he kemh te cun ka va tlunnak kha si. I keimah le ka phak khawh tawk tiang ka va kal i a caan ah cun hi hna pawl kong ka ruah ahcun ka thinlung nih a celh ve tawn lo. Kannih hi cu CEBC hna hi cu kanmah Thantlang peng lawngte deuh ti awk kan si rua tiah ka ruah. A van thei khomi lawngte nu le pa kan si dih hna i Thantlang hrawnghrang i kan rak upat ngaimi hna nu le pa i kan rak ruahmi hna kha atu ahcun mi inn tangah vokkawm le rangkawm cawkawm ah khan caan phio an i kor le plastic te an i kor le cutin khua an sa. A fak taktak si. Midang an si lo. Kan nu le kan pa kan rak timi hna khan si. Cu nih cun bia an kan hal ah hin zeitik ah dah kan fale ral ning kan teipiak la ti lawng te si. Leh awk kan theih hna lo bu ah khan a si khawh chungin kan hei chim ve mi cu a rauh hlan te ral hi kan tei ko lai, nu le pa hna nan lung rak ṭhawng ko u, zei kan ti hnga, lung ṭhawn i zuam hram ko ti kha kan chim khawh ve mi si. Kan chim lengmang, nan theih cio ko lai. A cheukhat kan pi le kan pu hna cu kan nunnak nih hin a zo ti bal lai lo an ti. Nan lungṭhawng ko kan ti bu ah hin an nunnak nih zawh ding hi an ngamh ti lo. A tar chinmi hna kan pi le kan pu nih zeitindah an ti rih? Kannih cu kan nun nih a zo ti lai lo nain mi ram dang ah kan luruh chiah kan siang lo. Nan kan phur kho te la maw an ti. A sawsawh selo kan tonmi thil hi. nu le pa hna. Cu tluk cun kan nu le kan pa kan timi kan u le kan nau bak a simi kha cu dirhmun ah cun kan dir. Zeitluk in dah kan har kan ti ahcun kan tuah khawhmi te kha mipi nih phaisa nan thawhmi te kha mi har an tam tuk caah phun thum ah kan ṭhen. A har cem, a changchang chin, a har cem mi te hmanh an i za lo. Cu tluk cun dawh kan har cu. Cu lawng si lo, IDP camp kan timi vialte khi zoh hmanh u, nan hmuh cio ko khi hmanthlak. Khi chung te ah khan mu. Keimah hi CEBC ah hin a liam ciami kum hra hrawng ah khan cun hi ka mino bantuk i CEBC ka ta bantuk a ruat vemi ka rak si. Cu hnu ah cun nupi ka ṭhi te atu hi American ah fa pali ka nei. Khi ka i IDP camp kan timi tete ah khin kan nu le hna nau neih lo awk kan ṭha lo. Khi ni lin lakah khin a linh si le a linh ning in a kih le a kih ning in kan far le kan timi le kan nu le kan timi khi nau an nei. Puan hmanh ṭhi ṭhan um lo. Khakha cu ṭhatnak a si, va um ta rih ko seh. Thih le loh, kan nu le kan pa kan timi, kan pi le kan pu kan timi, thih le loh kan ton caan ah mu, biakinn chung a si nain kan tonmi si caah kan chim ko lai. Kannih miphun cu thih le loh kan ton ah ruak ai zunmi kan si, ai fahsak tukmi kan si. Saram thi in dawh kan thi hi tu lio hi. Ruak suannak hmanh kan nei lo. Kan thi in dawh thlan ah kan i kalpi hi. Nu le pa hawi le kom hna. Atu ah hin kan ral dohmi hi kan thi dai sual ma ti hi dawh kan ruah cu. Kan ton cuahmah mi si. Nihin chun ah zoh usih. Motor 80 90 tu a kan fuh cuahmah ko te. Jack fighter nih a kan kah cuahmah ko hi te. Pakhat te ka van peh ta lai. Thlacamnak a rak biapi tuk. Kan pastor te, kan nu le pa le vialte. Kan hnu lei i Camp Victoria Jack Factory a kah lio kha bom a tlami kha kan pu le nih tetteng khan kha bom a theimi nih an kan timi cu a tonghmi um lo a puak phung salo an ti. Van ah pakhat a puak ta. Cu hnu an i ralrin dih manh caah kan pu le vialte an him. I ralring manh hna hlah selaw kan thi dih lai kha. Thi dih hna seh ti an kan tuahmi si kha. Nu le pa nih thla nan cammi, kan pastor te nih rawl ulh thla nan cammi hi Pathian nih a kan theihpiak zeitluk in dah a sunlawi. Kan tuah khawhnak zawn cio in kan ṭuan ding si. Nu le pa vialte thlacam kho nih biatak tein thla kan cam ding khi si. Van chim chap ka duhmi cu kan mizaw vialte, mino tete, kei cu mu atu bantuk i praise and worship kan sak i kan tui tuk lio hin ka mitthli tla peng. Nan hmuh cio hna lo caah si. Hi kan fale tete, kan naule tete ṭhirual a si vemi, Pathian thangṭhat a duh tuk vemi hi atu bak ah hin hriamnam tlaih tein dawh tu hi ramtang ah le tlakrawh in phen ah khuan sak cu tuak hmanh u. Pathian thangṭhat an hei duh tuk ve ko bu ah hin an meithal te he dawkaw thlacamnak he caan an hman ve hi. Cu lio ah kan nau le kan fale kum 20 he lam a simi minung tam tuk atu hi update kan tuah pa hna si ahcun vaurawng nih kut le ketuh kan siam cangmi hna a chuah ai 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 lim cangmi minung 10 le leng an si cang. Hliamfak a tuar i a dam cangmi minung 150 leng an si cang Aizawl ah. Kha zei thla ka nau le nan duhmi hong kan chim hnik u nan har tuk maw kan panh tein annih cu an kutke a bulmi hi an i lungsi tuk. Kan dam a si ahcun kan doh rih lai an ti. Ziah cu tluk cun nan lungṭhawn khawh ee. Ka nau le hna nan lungṭhawn khawh ee ka ti. Annih cun i fiang tuk. Kan ram a thi cangmi a thaw a chuah khawh ṭhannak dingah kan nun kan thap. Fek tein a dir khawh ṭhannak dingah kan ke vialte kan thap. Ṭha te rian a ṭuan khawh ve nak ding ahcun kan kut le kan ke vialte kan pek hi. Kan mit vialte kan pek hi an ti. Mino tete lawng te an si. An timi cu Pathian nih a kan pek cangmi kut le ke cu kan nei kho ti lai lo nain a tuh tal hi a lem tal hi a ṭha deuhmi na kan tuahpiak kho hnga maw an ti. Kan i zuam lai, kan in tuahpiak hna lai. a ṭha bik kan i zuam lai kan ti. Atu hi a ṭha bik kan i zuam. Kan tuahpiak ko hna, mipi nanmah thawng in si. Ka thinlung nih a celh lomi cu kan nu le nih hin zeitu kan dah fale nan kan dawt ti hi si. Kan naupa pakhat cu a mit pen hi bom nih a puah hnawh a caw. A nu nih a celh lo. Ka fale ka mit hong ka khoih piak u ti. Ka fapa ngakchia te hi a thih tiang mah mit chot lai. Ka mit ka khoih u le ben u ti. Ka nu, na mit kan khoih zong a mit ṭha ti lai lo. Tuar thiam ko tiah kan nawl. Nu le nih zeitluk dah fale nan dawt cio. Atu kan tuarmi a sawsawh si lo. Cu tluk cun dawh an fale ca an sian cu. An fale ca zeitluk in dah an ngamh ve cio. Cu fale dawh tu hi kan thih lo tluahmah hi. Tutan ah fakpi in nu le pa hna khua ruat usih. An kan tukmi tal hi cu i zuam ko hna usih. Atu ah hin mu kan ralkap hna nupi fate a nei cangmi hna atu ah an nupi le tete an pasal le ralram ah an um. Atu lio cu jet fighter ram han tuk. Zeitik ah dah kan pa hi jet fighter an kah lai le a thih lai? Zeitik dah kuan fang he ai ton lai a thih lai? Cucu an bawh cu. Kan ton taktak an thi taktak. Nu farual te cawmtu nei loin an pa nih miphun ca a nunnak a pek tikah annih hrangah cun aw an thlacamnak hi Bawipa vawlei hi kan hrangah zeidah si ti si tu hi kan ton cuahmah mi si. Cucu ṭha tein ruat hna usih nu le pa hna. Kan tuar ning a din tuai lo. Caan a um lo caah a ran khawh chung ka van kal ko lai i a donghnak ah kan ralbawi hna ton awk nan ṭha hnga maw? Chikkhat te ton kan in duh ko hna i kan ti. Kan ralbawi le nih ton awk kan ṭha ko e an ti. Kan ralbawi pawl he kan i tong. Kha zeidah nan kan cah duh? Zeidah kan in tuahpiak khawh ve ding hna um tiah kan hal hna. An kan timi cu zaangfahnak tein ramleng a ummi nu le pa unau nih maw hong kan daithlanh sual lai u cih an ti. Cu ahcun kan ralbawi nu bia ka hal. Ziah nang zeitindah hika hin ralkap in hong ṭuan ding si, nangmah lungtho tein maw na rat ve tiah ka hal. A timi cu ka ṭapa te nih kan miphun luatnak ding ca a nun a thap cang i ka ṭapa nih a hmaban hi a dongh tiang ka pehzulh piak lai ka ti i nu ka si natein kai thawh ve ti. Atu khi kan ralbawi ngan ai cang cang. Cu tluk cun kan far le tete hmanh nih hin an nun an pek ngam. Cu lio ah zei khi dah kan in tuahpiak ve hna lai, zei khi dah cah nan kan duh ti kan hal tikah kan daithlanh hrimhrim hlah u, hong kan bawm ko u, kannih cu kan nun kan pek cang, sihmanhsehlaw hriamnam loin kan si kho lo an ti. Ka ti ve mi hna cu ram thumnak a ummi, ramdang ummi nan u nan nau nih cun zeitik hmanh ah kan lung kan in donghpi hna lai lo, kan in dirpi zungzal hna lai. Kan nih thamtham cu a har ṭung lo, kan chawva zeimawzat te khi pei kan pek ko cu. Nanmah tu hi harsa tuk in nunnak nan pek caah nan lung maw kan donghpiak ve lai u ci. Cucu kan nawl ve hna ka ti. Kan ralbawi ngan bik chang a simi kan VCS kan timi kan vai CS nih kan ralbawi bik a ngan cem chang pa nih a timi cu a mitthli he bia a kan cah ta. Pucung kan nih cu zeitik hmanh hnu kir khawh kan si ti lo. Kan nau le vialte hi an lu tan bu in peh ruak tam tuk kan vui cang hi. An kut le ke um ti lo in peh minung tam tuk kan i vui cang hi. Kan ṭang nemi kan pommi hna kan nau le kan miphun ralkap hna hi zeitindah hi hna thisen kan kirtak khawh ti lai? Ramleng mi nih nan kan bawmh lo hmanh ah kan thih tiang, kan thih dih tiang kar kan hlang lai. Zeitik hmanh an hung kir kho kan si ti lo an ti. Van peh ta ka duhmi cu keimah te hna nan biakinn te hna i caan hong hman timi hi a ngaite hi vialte minung hna nih caan hna hman hi kan hrang ah har tuk ve dakaw, biachim thiam hman har tuk dakaw, nan kan pe kho hnga maw ti kan in nawl hna hman hi kan hrang ah har tuk ve dakaw. Asinain Kan in dirpi ko hna lai, kan in daithlanh hna lai lo tiah kan ti hna caah a si. Cucaah cun dakaw ningzak nawn tein kan rat ve hi. Atu ah hin keimah kong pakhat te ka chim ta la, ka nupi hi atu hi nau pua kan susi tuah tu hi. Cucu keimah kha kai chim duh si lo. Kan dihlak te hi kan ṭuan cio i kan ṭan cio a hau. Cuti cu i theihpiak hna usih. Kan tuar ning hi tuar sawhsawh si ti lo. Hi caan a um ti lo caah chim ding cu tampi um ko lai nain kan tuar ning a fak tuk. Kan nu le kan pa kan timi vialte caan a rauh sual a si ahcun an nunnak nih a daih la lo. American ram ah zeitluk hmanh in i nuam selaw kan kaltak mi nu le pa an kan liamtak viar ahcun zei hme ṭhan hem hika hin. Kan nau le vialte, kan ralkap vialte nih an kut le an ke an pek cang. An nunnak tam tuk an pek cang hi teh. Tuchun ah kan ti khawh tawk te cio a simi chaw le va hi kan phawh bur a tam tuk ti bantuk kan chim sual maw? Hi kan biakinn pi le hi ka minung vialte nih kan neihmi chawva vialte nih hin an kut pakhat khi a caw kho lo. Cu vialte cu tu hi an kut an ke an pek dih cang, an nunnak an pek dih cang tu hi. Kannih hna nih hin teh kan tuah khawh tawk te a simi kan chawva tete tal hi teh a tam tuk cang tiah kan chim sual maw? Nu le pa hna, u le nau hna, fak ping khua ruat hna usih. Kan miphun le kan ram kan tei dengmang cang. Kan tei dengmang cang. Kan thi dai sual hlah seh, kan thi dai sual hlah seh. Zaangfahnak tein fak pin kan dirpi ko. CEBC cu ka chim cang bantukin hi ka member za rannak in keimah nih hin ka theih deuh lai. Cuti ka ti tikah hi ka Khrihfabu hi a lang hla di kan men nan member tluk kan si. Kan rat paoh ah kan i pumhnak si. Hi biakinn nan sak hlan hi kan i pumhnak cio si. Cu tluk cun hihi kan tlaihchanmi kan member kan kan kan, kan Khrihfabu bantuk kan ruah cio caah cu hlan vialte zongah kan senior pastor zong siseh miphun le ram caah ai pe pengmi an si. Kan pastor vialte an i pe. Kan miphun caah bu ngan bik zong kan si. Suttung bangin a kan dirpiaktu nan si zungzal. Cu hlan vialte i nanmah Khrihfabu hi taktak tein um hlah u law CNF CNA rianṭuannak tam tuk a bau lai. Cu tluk i a dirkamh zungzalmi nan si caah tuchun zong hika ten van chim ṭhan ka duhmi cu hmailei zongah kan miphun le kan ram caah CEBC hi cu suttung bangin kan dirpiak zungzal ko ti te kha a donghnak bik a van chim ka duh i CEBC member nan dihlak te kan miphun le kan ram caah Bawipa nih lam in hruai hna in thlaw in chuah ko hna seh. Tampi lawmhnak ka nei. Kan zapi tein dir hna usih. Keimah Keimah ka lawm Bawi Jesuh ah min ka hngal ko amah kha dang chan ka tha ning za deuh lo ruahchan nak a hmu cang. Vailamtah nak cungah a ceu ka hmu hmasa ka lungre theihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zum ca hi khin ceu ka hmu atu chun nitlak keimah ka lawm amah pennak a fek bantuk. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa ka lungretheihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zumh caah nihin ceu ka hmu atu chun nitlak keimah ka lawm. Keimah misual ka si nain ka sual a hmai min lai. Jerusalem khua thar chungah umnak a ka pek lai. Vailamtahnak chungah a ceu ka hmu hmasa ka lungretheihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zumh caah hi khin ceu ka hmu atu chun nitlak keimah ka lawm. In ahohmanh ṭhu loin Cathiang kan rel hna lai i kan rel dih tikah Bawipa thlacamnak in kan caan kan peh te hna lai. Kan rel tuzing kan rel hnga dingmi Baibal caang cu Johan a ngan 19 a hme 17 in 27 a si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi tein kan rel hna lai. Cuticun Jesuh cu an kalpi. A vailamtahnak kha amah nih aa put i luruh hmun an timi kha an phan. Holh cun Golgotha an ti. Cuka ah cun vailam cungah khan an khenh chih. Midang pahnih zong a kehlei ah pakhat, a orhlei ah pakhat an tah ve hna i Jesuh cu an karlak ah a um. Pilat nih ca pakhat a ṭial i vailamtahnak cungah cun a tar. A ṭialmi cu Nazareth khuami Jesuh, Judah siangpahrang ti a si. Jesuh vailam i an tahnak hmun cu khuapi khan aa hlat lo caah cuca cu Judah mi tampi nih an rel. A ca cu Hebru holh le Latin holh le Greek holh in aa ṭial. Judah mi tlangbawi upa hna nih khan Pilat cu Judah siangpahrang tiin ṭial hlah. Hi pa nih hin Judah siangpahrang ka si a ti tiin ṭial an ti. Pilat nih cun ka ṭialmi cu ka ṭial ningin um ko seh tiah a leh hna. Ralkap nih Jesuh kha vailam i an khenh chih dih in a hnipuan kha an i lak i ralkap pakhat nih pakhat cio ting dingin ṭhenli ah an ṭhen hna. Cun a angki cu hliah ngei loin tahmi a si i cu zong cu an i lak. Ralkap nih cun hihi cu thlek hlah u sih, camcawhfung tu in zuk u sih, tiah an i ti i cuticun Cathiang nih ka hnipuan cu an i ṭhen i ka angki caah camcawhfung an zu, tiah a timi kha a hung tling. Cuticun ralkap nih cun an tuah. Jesuh vailam pawngte ah khan a nu le a nunau le Klopas nupi Mary le Mary Magdalene kha an dir. Cuka i a nu le a dawtmi a zultu an dir ko kha a vun hmuh hna i a nu cu, "Ka nu, khaka ah khan na fapa a um khah," tiah a vun ti. A dawtmi a zultu zong cu khaka ah khan na nu a um khah tiah a vun ti ve. Cu caan thawk cun cu zultu nih cun Jesuh nu inn cu a inn ah a umter. Bawipa thlacamnak kan pe hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Tuchun Bawipa nih Khrihfabu damnak kan pek. Tlang thianghlim ah tling tein kan hruai ṭhan caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan tam tuk ka neih lo caah khan a rannak in ka van tehpi lai. A cung tlangpi kha good family, happy family kan timi kan pale nih tlawmpal van kau deuh ding in ti le healthy family in kan thlenpiak i a structure kha cu ai khat dih ṭhiamṭhiam tlawmpal te tu in kau deuh kan van chim lai. Innchungkhar a ngandam khawhnak ding caah number pakhatnak step cu nu le va kan i pehtlaihnak a si ti hi a si. Nu le va kan i pehtlaihnak kha biapi tuk. Zeicah dah biapi ti si ahcun fale ca zong a biapi, innchungkhar sipuazi ca zong a biapi, khuasak tintuknak ca zong a biapi, i nuamhnak ca zong a biapi, thlarau i pehtlaihnak ca zong a biapi. Cucaah cun nu le va kan i pehtlaihnak innchungkhar ah a pakhatnak step a si. Cucaah cun nu le va innchungkhar i pehtlaihnak ruangah innchungkhar dirhmun an tah tikah hitihin a phi hmuh a si. Nu le va i dawtnak um tikah innchungkhar a ṭha i nu le va pehtlaihnak a chiat tikah innchungkhar ai hrawk. Cucaah cun a liam ciami 1963 a fawinak kan chim si ahcun 19th century in a tanglei ah khan zumhnak lei ah an rak ṭhawn lio missionary tampi an rak an rak thlah lio hna kha a rak si tikah cu ahcun nu le va ai ṭhenmi divorce hi minung thongkhat lakah 0.2 a rak si i cu dirhmun he pehtlai in 1963 hlan i ai ṭhenmi nakin 1693 hnu i ai ṭhenmi hi 1.5% lawng in a tam deuh. Asinain 1990 a cunglei ah khan 11% in an van karh. Cucun 2018 ah khan 38% an karh ti si. Zeicahdah cuti nu le va i ṭhennak a karh kan ti si ahcun a ruang bik an zoh tikah an hmuh khawhmi cu ngai si. An hmuh khawhmi cu Technology chan, information chan a si caah innchungkhar kip nih harsatnak kan tong kan tong kho ko rua tiah ruahmi a si. Cucaah cun nu le va pehtlaihnak kong pehtlai in IT chan nih effect a kan tuah ti kha fawinak in kan chim khawh. Zeidah effect a kan tuah kan ti si zeibantuk dah kan tuah kan ti si cun telephone te hna duh chung mi kip nih kan hman. 19th century hlan ah khan mi kip nih telephone duh chung hman khawh a si lo. Cu tikah nu le va pehtlaihnak karlak ah virus a lut lo kan ti lai cu virus a lutmi um lo ti ti awk tluk si 18% 18th century hrawng ah cun ke in rian an tuan rian tuan hmun ah ke in an kal asilole i chawhvahnak zong ah ke deuh an rak kal cucaah cun motor a rak tlawm telephone a rak tlawm social media a rak tlawm cu tikah A karlak ah nu le va karlak ah virus a rak tlawm ngai. Asinain atu kan chan ahcun nu le va karlak ah zei bantuk virus dah a rak um kho kan ti si ahcun telephone kan hmang cio. Kan telephone ah zei bantuk dah a lut ahohmanh nih kan nupi le kan pasal le kan theihpiak hna lo. Social media, Facebook kan van nei, Instagram kan van nei, a phunphun kan nei tikah zei bantuk dah kan i post timi hi khuaruahhar si. Cucu na pathumnak ah rian kan ṭuan tikah kanmah tein motor kan i mawngh kho lo. Motor kan i mawngh khawh lo tikah nu nih mi he motor i cit a hau. Hmunkhat ah motor i cit tam tikah pasal le he motor i cit a tlawm tikah virus a tam. Culawng si rih lo, rian kan ṭuan tikah company rian kan ṭuan tikah kan nupi kan pasal le sin nakin midang he kan umṭi caan a tam deuh. Cucaah cun cu bantuk IT chan, vawlei ṭhancho chan, information chan kan timi nih nu le va karlak ah dawtnak tampi a ṭhencheu. Cucaah research a tuahmi nih an hmuh ning ahcun hitin a si. Chungkhar a ngandammi si khawhnak ding ahcun atu kan dirhmun a ngandammi dirhmun ah kan thlen khawhnak ding caah cun number pakhatnak i information kan timi hi kan tei khawh a hau ti si. Cu tei khawhnak ding caah atu ah hin mi tampi nu le va tampi nih hmunkhat te ral an doh ṭi an i zuam ṭi. Zei bantuk dah an tuah ṭi kan ti si ahcun nu le va tampi cu an telephone an thleng. Thlakhat ah voikhat telephone thlenmi nih tampi bawmh ve a bawmhchanh khawh hna chungkhar ngandamnak ding caah. Nu le va an telephone thlen caah nu sinah a lut dingmi virus a lut ngam lo. A luh sual si cun piahna ṭe tiah thiam ko, an pasal nih a thenh khawh. Pa sinah virus a lut kho lo. A luh sual si cun an nu nih a thenh khawh. Cucaah innchungkhar pehtlaihnak a him. Kan pa le pawl tlawmpal te ai phurhung pahmi kan um rua ka ti. Maw kan nu le deuh dah an si tu kha. Cucaah kannih zong innchungkhar a ngandammi kan si khawhnak ding caah cun nu le va kan telephone kan i thlen ngam a hau. Thlakhat ah voi khat tal ding thlen ngam hau. Nihnih ni thum chung, zarhkhat si lo zong le nihnih ni thum chung. Tahchunhnak ah zung thu cu a va har deuh la hmete. Rianṭuanmi, a um sawhmi nan telephone nan thlen khawh hau. Nan i thlen lengmang si ahcun khoika virus hmanh a lut ngam la lo. A pahnihnak, nu zong kan si zong pa zong kan si ah kan innchungkhar a ngandam khawhnak ding caah cun motor mong kan cawn a hau. Kanmah bak nih motor kan i mong si ahcun a dam. Kanmah kha motor kan mong kho lo mi he lawnglawng kan i cit peng si ahcun na va nakin mi va hin an tam deuh si ahcun a dam kho lo. Na nupi nakin mi nupi hin an peng deuh si ahcun a dam kho lo. Cucaah motor motor mong na cawn i nangmah ten motor na mong ve ding kha a biapi. A pathumnak ah social media ah zei kan ti lai chungkhar ngandamnak ding a duh komi kan si si ahcun social media ah style nawn te i ṭep i hmaan i thlak te hna i post te hna asilo siseh i langh te hna kha sum a hau hnga. A forh zong hei forh pa ko hna nain kan fial tuk hna kan hnek tuk hna cu si lo mu. Asinain chungkhar damnak a duhmi na si ko si ahcun ti bia mu. Cun rianṭuannak kong he pehtlai in zeitindah piahnak kan phisin lai innchungkhar damnak ding ca kan tuah lai ti si ahcun rianṭuannak ah a si khawh ikpak ahcun nu le va hmunkhat te rianṭuan kha research tuahtu hna nih cun encouragement an kan tuah, thazaang kan pek, an kan forhfial. Nu le va hmunkhat te rian na ṭuan si ahcun zei virus hmanh a lut kho la lo ti kha an kan fialmi si. Kannih Laimi zong hmunkhat te in nu le va rian kan ṭuanṭi khawh ahcun kan innchungkhar a ngandam lai. Asinain a dangdang rian kan ṭuan, motor midang he kan i cit, telephone kan hman ning kha kan nupi kan pasal le nih an kan theihpiak lo si ahcun asilole Facebook ah Instagram maw a phunphun i asilo silo kan tuah si ahcun kan innchungkhar a zaw colh la ti kha a fiang tuk mi si. Mi tampi cu tahchun ah telephone kan thleng la van ti usih law a har mi nan tam kho men. A har ruang ko ah khan a thianghlim lo tinak a langhtertu si. Virus um cang tinak si cu. Cucaah cun chungkhar a dawtu le chungkhar damnak a duhmi nih cun khakha kan i ralrin a hau. Chungkhar ngandammi si na duh ahcun a tanglei hi si ṭha bik a si. Na duh ahcun a tling kho. Cucu zeidah a si ti si ahcun hi si. Chungkhar kong he pehtlai in 19th century hlan le hnu ai dan ning i ṭhennak ai nu le va karlak i ṭhennak ai dan ning kha kan hmuh cang i zumhnak a ṭhawn lio caan poah ah nu le va ṭhennak zong a tlawm ve. Zumhnak a der hnu poah ah nu le va ṭhennak zong a tam ve. Cu rualrual information cham ah khan a tam khun ti kha kan chim cang bantukin nu le va i ṭhen lonak ding caah si ṭha bik cu Pathian bia si. Matthai a ngan 22 a hme 30 ah Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cu tin si. Mithi thawhter a si tikah cun innchungkhar ti um ti lai lo, i ṭhit um ti um ti lai lo. I ṭhit um ti um lai lo i vancungmi pakhat le pakhat bantuk an si cang lai tiah khan a kan cawnpiak. Hika zawn ah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi hi atu kan dam chung te lawng ah nu le va kan um la tinak si. Atu kan dam chung vawlei cung lawng ah hin innchungkhar kan um la tinak si. Vawlei kan kaltak hnu cun innchungkhar um ti la lo, nu le va um ti la lo. Khoika hmanh ah oi thit le ka nupi ka pasal tiah vai vai fuh pan khawh si ti la lo. Vancung i a kai dingmi kan caah cun vancungmi pakhat le pakhat bantuk kan si cang lai i vawlei dawtnak le nu le va sinak le innchungkhar sinak in a let tam tuk a ngan deuhmi vancungmi pakhat le pakhat i pehtlaihnak dawtnak khan kan nung cang lai i innchungkhar um ti lai lo, nu le va um ti lo ti si. Cucaah vawlei caan tawite kan nun chung lawng nu le va timi um kho lai caah na nu le va na innchungkhur khar kha vawlei na nun chungah biapi bik ah chia law na innchungkhar ngan dam ko lai. Bawipa thluachuah pe piak ko seh. Amen. ဆရာအလုံးဝကျေးဇူးပြုပြီးတော့ဒီမှာဓမ္မတချင်းတီရှူပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ um ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီမှာ Indianapolis ဒီ CEBC ဘုရားကျောင်းမှာအာပါဝင်ပြီးတော့မှအကုန်လုံးချီးမွမ်းခွင့်ရတဲ့အတွက်ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ထူးပဲချီးမွမ်းပါတယ်ပါဝင်ခွင့်ပေးတဲ့ဒီကဆရာဆရာမတွေအကုန်လုံးပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့အတူတူဟိုလာခဲ့ကြတဲ့ Starless ကဆရာစံဖီယာနဲ့မိသားစု Starless ကညီကောင်မောင်နှမတွေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် um ကျွန်တော်အခုဒီဆုံးမဲ့တချင်းတချင်းပေါ့နော်အကုန်တော်ချင်းမဲ့တချင်းကဒီက Christian worship ညီကိုတွေများရနိုင်မလားမသိဘူးရနိုင်တယ်ဆိုရင် fellowship အနေနဲ့အာစင်ပေါ်မှာတီးပေးလို့ရနိုင်မလားပေါ့နော်ညီကိုတွေရဲ့တယောက်လောက်ခဏလောက်လာနိုင်ပေးမလားပေါ့ Christian worship ညီကိုများရမယ်လို့ထင်ပါတယ်အလိုတော်တိုင်းဖြစ်ပါတယ်တီးမဲ့ညီကိုတွေပေါ့ရမှာပါဗမာလိုဗမာချင်းတီးမဲ့ညီကိုတွေပေါ့ကျွန်တော်လည်းအတူတီးခတ်မဲ့အာအကိုရဲ့နာမည်ကတော့ကိုစော်မျိုးလာလို့ခေါ်ပါတယ်လက်ခုပ်တန်ကြီးကြားကြပါတယ်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ် Thank you. ကျေးဇူးများတင်ပါတယ် Praise and Worship ညီကိုတွေလည်းလက်ခုပ်တီးပြီးကြိုဆိုပေးချင်ပါတယ်တော်တိုင်းတည်တယ်နော်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ညီမငယ်တွေလည်းထလာပြည့်အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခါတော့ညီငယ်တွေနဲ့အရင်ဆိုလိုက်ပါမယ်နော်ကျွန်တော်ခုနကတော့အောက်မှာကြည်နေရင်းနဲ့ဗမာလိုပဲပြောမယ်နော်ကြည်နေရင်းနဲ့ကျွန်တော်ပြောတယ်ကျွန်တော်ဂီတာဟိုကီးဘုတ်တီးတဲ့အကိုကိုပြောတယ်ဒီဖျားเจ้าငါလို့ဂီတာသမားနှစ်ယောက်ကဂျပန်နဲ့ကိုရီးယားနေခေါ်ထားတာဖြစ်မယ်လို့သူတို့ကျွန်တော်ကြောက်ကကြည့်နေဂျပန်လိုလိုကိုရီးယားလိုလို ကိုချမ်းမာနေနိုင်ရင်စိတ်ချမ်းသာနေနိုင်ရင်ငြိမ်းချမ်းသောဘဝနဲ့သက်တာဒီစုမျိုးမထားဝမှာ တဲ့ရချတဲ့ခါဝမ်းနေရချိန်မှာခံနိုင်ရန်ခွန်အား ပေးပါ စနာရီဒီနေရာမမောကြရင်ခွင်မှာရှင်းတန်တဲ့နှလုံးနဲ့ဝင်းရင်တန်ရာများရှိတဲ့အခါအဖြစ်လို့နေစင်မှာဆုံးရှုံးခြင်းလေးမှာကဲတရန်လက်ကမ်းကိုပေးပါအလိုတော်တိုင်းဘဝကိုပြင်ပေးပါဆုံးလင်းသောဘဝအတွက်ဘုံသွင်းပါယုံကြည်သောသက်တာသင်ပေးပါအလိုတော်တိုင်းသာအလိုတော်တိုင်းသာအလိုတော်တိုင်းဘဝကိုဘုံအပေးလိုရာသုံးပြုပါညွှန်ကြားပါအစေခံခြင်းသက်တာသင်ပေးပါရှင်သက်သက်တာလိုတော်တိုင်းသာဖြစ်စေပါ ကိုယ်ချမ်းမာနေနိုင်ရန်စိတ်ချမ်းသာနေနိုင်ရန်ငြိမ်းချမ်းသောဘဝနဲ့သက်တာဒီစမျိုးတဝမှာမျက်ရည်ကျစေခါဝမ်းနေရချိန်မှာခံနိုင်ရန်ခွန်အားသာပေးပါစနာရီဒီနေရာမမောကြရင်ခွင်မှာရှင်းတန်တဲ့နှလုံးနဲ့ဝိညာဉ်တန်ရာများရှိတဲ့အခါအဖြစ်နိုနေစင်မှာဆုံးရှုံးခြင်းလေးမှာကဲတရန်လက်ကမ်းကိုပေးပါအလိုတော်တိုင်းဘဝကိုပြင်ပေးပါဆုံးလင်းသောဘဝအတွက်ပုံသွင်းပါယုံကြည်သောသက်တာပြင်ပေးပါအလိုတော်တိုင်းသာအလိုတော်တိုင်းသာအလိုတော်တိုင်းဘဝကိုပုံအပေးလိုရာသုံးပြုပါညွှန်ကြားပါအစေခံခြင်းအသက်တာသင်ပေးပါရှင်သက်သက်တာလိုတော်တိုင်းသာလိုတော်တိုင်းဘဝကိုပြင်ပေးပါဆုံးလင်းသောဘဝအတွက်ပုံသွင်းပါယုံကြည်သောသက်တာသင်ပေးပါအလိုတော်တိုင်းသာအလိုတော်တိုင်းသာအလိုတော်တိုင်းဘဝကိုပုံအပေးလိုရာသုံးပြုပါညွှန်ကြားပါအစေခံခြင်းသက်တာသင်ပေးပါရှင်သက်သက်တာအလိုတော်တိုင်းသာဖြစ်စေပါ ကျမ်းသာသူရစီတိုင်းကိုဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေကျေးဇူး Bawipa nih rosung a kan pekmi kan fale amah Pathian sin lila apnak caan si lai i hika hin bawmtu dingah kan pastor John kan sawm. Cun farming ka van au lai nu le pa nih ka hin van kaipi ding kan sawm hna. Pakhatnak ah Victor Sirem Lian nu le pa Pu Ngun Tlung Lian le Pi Van Cer Din. Pahnihnak Famin Salai Caleb Thawng Ṭha Lian nu le pa min ah Pu Van Thawng Lian le Pi Lal Din Pui hika fale chuahpi ding ka sawm hna. Khrihfabu nih hi kan fale hi ngakchia chungtel sinak zual te kan tuahmi ummi cucu pakhatnak bik ah ka han sa zawn nih Caleb Thawng Ṭha Lian peknak caan sarih lai. Pahnihnak ah Victor Siram Lian. Baibal ka van rel lai i thlacamnak ka van nei hna lai. Phung, phungthluk bia a ngan 23, a hme 13. Ngakchia chimhhrin cu i sum hlah, fung in na tuk ahcun a thi lai lo. Biangai ti ahcun Sheol chungin na khamh a si lai. Hi kan fale pahnih hi vawlei pumpi hi pum hnih voi hnih zuar zuar a si lo. Cu nih cawk kho lomi hna an si. Pathian nih a muisam a muikeng te sermi a si. Sunglawi emem in sermi hna an si. Nu le pa zong rian thiahmi kan nei. Hi nan fale hi cawnpiak ding i sum hrimhrim hlah u. Sum lo ding tuan Bawipa nih fialmi nan si ti kha tawi tein ka van chim duhmi si ko selaw thlacam hna si kan zaten. Kan Pathian, hi kan fale pahnih hika i rak chuakmi hi nangmah nih Bawipa na mui lo na mui keng in le thlarau ngei in ka pa na sermi hna an si. Hi kan fale pahnih hi pakhat thlarau te hi vawlei pumpi nih cawk khawh lomi an si. A sunglawi tukmi an si. Minung nih Bawipa kan duh caan paoh tuah khawhmi an si lo i nangmah nih nawn ruangah kan hmuhmi hna an si. Bawipa kan i lawm na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa an pahnih te in nangmah ta an si bantukin nangmah ta simi ka nangmah sin lila hika hin apnak kan nei ṭhan cang hna. Vawlei cungah Bawipa nunnak thawn hlanh chung vialte hna ṭuanvo nangmah nih lal ṭhan lila hna law Aw kan Pathian, cucu ṭuanvo na lak ciami zohkhenhtu ah nu le pa zong na thiahmi hna an si bantukin hi nu le pa zong nih Bawipa an ṭuanvo ṭha tein an hngalh ve i fale hi nunzia tein cawnpiak khotu dinhmun zong an si khawh nakhnga ca dingah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Kan Pathian Bawipa kanmah nih kanmah nawl in tuahpiak khawhmi an caah ṭhathnemnak kan neih lo caah nangmah a petu le nangmah nih ka pa na kan hlanhmi nangmah sin lila ah tuzing caan ah kan ap hna tikah ṭuanvo na lak hna lai ti kan zumh caah kan i lawm ti chim buin khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam ngam pa Pathian nung. Zaangfah tein kan zapi tein lawmhnak ka pe peng lawmh ta ko rih hna seh. Thangṭhatnak hlasatu kha cungah kai dingin zaangfah kan in nawl. Sile lawmhnak bia chim hna sih. Hallelujah kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa atu caan tiang zong nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi cungah lawmhnak bia kan chim. Maw Bawipa nifatin kan nunnak ah damnak na kan pek i ṭuan khawhnak le kawl khawhnak caan ṭha zong na kan hmuhter pinah thluachuah na kan hrawmh chihmi cung zongah lawmhnak bia kan chim. Maw Bawipa, nangmah sin i kan hmuhmi thluachuah chaw cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, harsa ca siseh, misin ca siseh, a dangdang nangmah sinah kan rak pek ṭhan cang. Ka pa, hi chaw kan rak pekmi hi thluachuah a thar in kan pek piak law, cuticun na peng na ram caah a ṭhahnemmi chaw si hram ko seh ti zong sin thla kan cam. Cu lawng si lo, tuchun ah hika ah zumtu a simi nih na sinah a rak petu kan dihlak cung zongah na thluachuahnak a letza kan hrawmh rih law hmailei zongah hi bantukin na sin ah pechan khotu kan si nakhnga caan ṭha zong kan onh rih ti zong na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, tuchun ah na sinah kan rak pekmi chaw hi nangmah sunparnak le lianhngannak ah si ko seh. Kan chaw, kan caan tami kan nunnak na kut thiang chanh ṭhan in khamhtu Jesuh min in lunglawm thla ka cam Pathian. Amen. Bawipa dawtnak thuk san zia ka thinlung nih ruat bal lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi hna hman miṭha le miting mifel mithianglim bang a kan cohlang. A thlum-al hringhran a hmui tuk Bawipa. Bawipa dawtnak sunlawi sia ka thinlung nih ruat ban lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi hna hman miṭha le miting mifel mithianglim bang a kan cohlang. A thlum-al hringhran a hmui tuk Bawipa. Kan duh tuk maw ka Bawipa, kan tleichan tuk Bawipa. Kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak thuk san sia ka thinlung nih ruat ban lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi hna hman miṭha le miting mifel mithianglim bang a kan cohlang. A thlum-al hringhran a hmui tuk Bawipa. Bawipa dawtnak rim hmui sia ka. Ka thinlung nih ruat ban lo hi tlukin misual mi le dawdawk tlak lomi hna hman miṭha lei miting mifel mithianglim bang a kan cohlang a thlum-al hringhran a hmui tuk Bawipa. Kan duh tuk maw ka Bawipa kan tleichan tuk Bawipa kan duh tuk maw ka Bawipa kan bochan tuk Bawipa nangmah he umṭi peng lei na ca nun peng ka tu nangmah he chin lo zungzal um ka duh. Kan duh tuk maw ka Bawipa kan tleichan tuk Bawipa kan duh tuk maw ka Bawipa kan bochan tuk Bawipa nangmah he umṭi peng lei na ca nun peng ka tu nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah hnangamnak cu kan i kan Thlacam hna sih. Nunnak pek tiang i kan dawtu Jehovah kan biakmi kan Pathian, Pa Pathian, Fapa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau hmaisabik ah Bawipa nih min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi hla Bawipa na kan phakter ṭhan caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat i Nihin i a rami vialte hna pumpak cio kan nunnak kan chambaunak kan sual kan tlamtlin lonak vialte Bawipa kan ngaithiam rih law tuchun i nangmah sin kan ratnak nangmah kan in thangṭhatnak hi Bawipa thiang raithawinak kan cohlan piak law pumpak cio kanmah le kan i tlak ning cio in thluachuah van luhnak Bawipa nangmah nih kan pe hram ko tiah Bawipa hmai sibik ah nawl kan in duh. Kan biakmi kan Pathian tuchun ni caan zongah Bawipa thlacam kan duh ṭhan. Hika hmun ah rak phan khomi Khrihfabu chungtel vialte hna sin hna seh, online ah kan telpimi vialte hna cungah le biakinn tutan ah Bawipa khual le mileng tampi tuni caan ah kan nei hna. Hi vialte hna an ca zongah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian anmah le nitlak ning cio nangmah nih lamhruai in thlawchuah cio ko hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam ka Pa Bawipa cu lawng silo khual hna zong hi Bawipa an khual lamthluan ah lam a hruaitu hna nang selaw an khual an ram le an umnak hmun zong tikcu le caan ah Bawipa an umkalnak ah tuang tein Bawipa dam tein an phak khawh cio nakhnga Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. Kan biakmi cu lawng silo ni ni caan ah Bawipa na sinah lunglawmhnak rai rak thawimi hna pulpit cung pangpar in Bawipa i an lunglawmhnak Bawipa an rak langhtermi hika hmun ah kan fale a simi Henry Bawipa chuahcam tuak lunglawmhnak Pi Rem Ci na chuahcam lunglawmhnak kan fapa Cody Bawipa chuahcam lunglawmhnak le hika hmun ah chungkhur khar thar a dirmi na fapa Harman la mi nizan ṭhitumnak tuahmi hna nih Bawipa na sinah lunglawmhnak na hmaika rai an rak thawimi an laklaktermi an si. Anmah le nitlak ning cio Bawipa lam hruai in thlaw chuah hna law chuahcam tuak hna kumvui Bawipa kumvui atu tik zong lunglawm thanuam tein dam le lawm tein phak khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Chungkhur khar thar a dirmi hna zong nangmah thluachuahnak pe hna law lam hruai ko hna tiah Bawipa an cah thla kan campiak ve hna. Kan biakmi kan Pathian nai zarh chungah Pa Hrang te kan member a simi nih Bawipa kan liam tak i culawng cu silo kan chungtel a simi pi duh thlia i Bawipa a ṭa Mizoram ah Bawipa a kan liam tak i ngaihchiatnak Bawipa chungkhar khar hnih in kan tong. Ngaihchiatnak a tuarmi chungkhur khar u le nau, tantakmi u le nau, nu le pa, fale vialte hna, salo rualchan vialte hna hnemtu hna ka pa nang hong si ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Tu bantukin nangmah sinin Bawipa hnemhnak fakpi nan hmuh khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna la umpi ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak ṭhan hna. Kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo, kan Khrihfabu member vialte hna, state dang i ummi vialte an si ah, hika ummi kan si ah, cumpi tlangrai a fah lio a si. A dam lomi a zaw a fakmi vialte hna an caah thla kan campiak hna. Anmah le an i thloptlaihnak cio thawn a chuah hna i mualpho lo tein nunnak an hman khawh nakhnga le damnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga zaangfah ko hna tiah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian kan chungtel dihlak rianṭuanmi vialte hna rianṭuannak ah inn ummi hna inn umnak ah lamhruai cio hna law motor an monghnak an um an kalnak vialte cungah an rianṭuannak ah Bawipa na zaangfah hna i tlamtling tein Bawipa tangmi zarhkhat chung nunnak an hman khawh ṭhan nakhnga ding ca zongah Bawipa an caah thla kan cam. Siangkaimi hna an si zongah cuticun nangmah nih lamhruai ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak ṭhan hna. Kan biakmi kan Pathian kan i lawm. Ni ni caan ah Bawipa ministry vialte, board vialte, committee vialte, sub ministry committee vialte hna zong Bawipa na rian, Bawipa si khawh chung an cawlcanghpinak zongah nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko. Hruaitu vialte hna, cawlcangtu vialte hna zong thluachuah van luhnak pe ko hna tiah an caah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian kan Pastor Reverend Ram Mawng le kan OS Pu Thawng Lian Thang le Bawipa kan Vice Chairman Bawipa Pu Bawipa Bawi Khar Tlang Mang Kawlram lei ah Bawipa har tongmi hna le ngaihchia mi hna tu lio dirhmun dirmi vialte hna va tlawn va kai ding le thla va campiak ding thazaang va pe ding in Bawipa tu hi ra lai mi ni thum ning kal ding an tim hi zong hi Bawipa nangmah nih umpi hna lam hruai hna himbawm tein an kal i himbawm tein kan sinah an phak khawh nak zaangfah hna law an kalnak an lamthluan vialte hna a vengtu hna nang hong si ko sawh tiah Bawipa an caah thla kan cam. Kan i lawm a tang rihmi kan caan kan nunnak na kut ah kan in chanh. Jesuh min thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan nu le hna tampi lunglawmhnak kan ngei. Ṭha tuk ti kha hika hmun ah van chim ta ka duh. Sile thawngṭha chimtu tawi tein a kong theihternak ka van tuah ta lai. Tuzing ka thawngṭha kan chimtu ding hi kan hmuh bantukin Reverend Sangpuia a si. Amah hi Tahan a si i a nupi hi Lungler a si. Fa pathum an nei. A fanu upa bik cu tu i Marilyn nizan i ami Harmony darling ka ti lai si te. Mah kha a darling i a pa kha a si. Hi kan saya pa hi Chat on the Rock Hakha zong an caan saupi Pathian rian rak ṭuan cangmi si. America na phak le cangka in Dallas ah khin Myanmar Christian Church an ti i Kawholh in Kawholh hmang in Khrihfabu an dirh i kum thong hnih le kum hra atu cun kum 13 tluk a si cang. Cuka hmun ah cun biatak tein a ṭhithruai hna i cuka hmun pastor a ṭuan liomi si. Amah le a chungkhur khar dihlak siseh, hika hmun ah member ti ko si le ti tampi hna Pathian kan sinah thangṭhat ṭi ding caan an kan pekmi le thawngṭha chim ding caan a kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Donnak le a hmangtu Thiang Thlarau donnak ah kan dihlak kut beng hna si lo. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan cei cicak kan ṭhut hnu ah khin thawngṭha hrawm ding an si i ṭha tein nan nan ngai cio na lai i thawngthan ding tluk hin ka rau la lo. Thawngṭha hrawm ah kan rami si ko ve. Thawngthan kha sau tuk tikah khin kan pastor pa te nih a ra i ka pawng ah ah kan nih cu thawngṭha hrawm ding rami si ko ve, duh tawk in chim ko a ka ti rua lai ka ti le nazi 2 le minute 15 cun dih hau ve, nazi 2 le minute 10 cun na dih hau hi aw ti khi si le a ti duhmi cu caan na nei lo ahcun chim lo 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 zong um ko ti phun hi si. E zei zong ah keimah nih tampi ka chim la lo, Thiang Thlarau tu nih khin tam deuh kin chim ko selaw si khawh chung ka van zuam lai. Hi Dallas ကလာတဲ့လူတွေ ခဏလောက် မတ်တရပေးပါအောင်နော်။ အကုန်လုံး ကျွန်တော် မိသားစုတွေရောဆိုတော့ အထူးကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီနေ့မ Dallas ရမစီနော် Thank you, thank you. ဆိုတော့ အကုန်လုံး ကျွန်တော် မိတ်ဆက်ပေးနိုင်တော့ဘူး။ အာ Dallas မြန်မာတိုင်းရင်းသားပေါင်းစုံ ခရစ်ယာန်အသင်းတော်စီ လူမျိုးပေါင်းစုံခဲအရာမင်းစေ ဒီနေ့တော့နော် ကျွန်တော် ချင်းလုံးနဲ့ပြောဖို့ ခွင့်ပေးပါလို့နော်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ဝိညာဉ်တော်ကနေပြီးတော့နော် စကားပြောပါစေ နားလည်နိုင်ဖို့အတွက်နော်။ ခကမကလ်လာယေအာသူဇန်လေးချင်းကပနေကပနေတိမီကျူပါထင်လုံးပါလုံးထင်းကန်တီလဲမထင်လုံးလေလုံးထင်းဟိဇဒါအဒန်ကထေကထေလို့စနာရင်ကန်အာပါနီခိကန်ရဝနာပါဖာပထုမ်ကနေနိဇာနာကဖနုဥပချမ်အာဝါအနေအီအော် Bible ချာរៀនมาสาเสว Johan kuat kan na ngan pali me leikua khin kan ni nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa ruangah khin si le keimah hi pa ka van si hnu ah khin Pathian dawtnak hi ka van thei deuh. Ka fanu upa cem no va nei nupi ṭhit puai hi keimah zong nih khin ka ṭhit piak mi hna hi an tampi cang. E zeitin hmanh ah ka cawng bal lo. Mi sinah phungchim ding zong hika phungchim ding zong hi zeitin hmanh ah ka lung ah khin um bal lo. Kum 30 dengmang hi phung ka chim cang i sinain ka fanu van ratpi i a pa nih ka ap hei ti i tawite chim ding hi ka tha a thir. Ka lung ah khin ka lung hi a kuai. Zeicahtiah cun ka fa si ko mi mi sin i van pek ding, mi sin i van ap ding, amah nih a dawt tuk caah khin si. Amah nih dawt hlah selaw cun kan pen nemam la lo. Ka tha ka thir. Pa thinlung cu mah kha si. Ni nih Pathian dawtnak i hau pa zeizat nih dah kan theih ti ah khin van ti selaw tam zam tampi nih khin kan kut kan phiar ko lai. Sinain Pathian nih an kan dawt timi hi minung pa zeizat nih dah kan zumh ti selaw pa zeizat nih dah an thiar hnga? Kan zumh taktak mi lo nih khin Pathian dawtnak hi a thei deuh mi si. Pathian dawtnak a theimi paoh nih khin kan hna a ngam deuh, lungretheih a tlawm deuh. Pathian dawtnak tam deuh theimi nih Jesuh nih timi cu sual tam deuh a ngaihthiam ti a theimi hna nih khin a dawt deuh ee ti. Hallelujah. Sual tam deuh ngaihthiam ti a theimi nih khin ni ni ah ka fanu cungah ka fapa le cungah ka duh viar maw an an ziaza hi ka duh viar hna maw ti ahcun ka duh lomi tampi um ko. Sinain na dawt hna maw a ka ti ahcun ka dawt tuk hna. Ka fale nih a ka chawnhmi hi ka lungtling tuk. Ka fale hi zingka ah khin sianginn an ngakchia lio ahcun sianginn ka thlah hna i sianginn thlah lai te khin a rak ka ṭhangh tawn. Ka pa, ka pa tiah khan rak ka ṭhangh tawn. Kai ṭhang ko nain rak ka au rih seh ti ka theih ka duh ruangah khin kai hngilh hram. Voi li voi nga hrawng au hnu ah khin e tiah khin kai ṭhangter tawn. Zei ruangah ka fa nih khin ka pa ti a ka aunak khi ka hna khi a thlum tuk. Pathian mi fa hna nih khin ka pa tiah khin Bawipa sin aumi hi Bawipa a lungtling tuk. Hallelujah. Kan au lo caah khin rak ka au lo kan len lai ti su. Kan au lo caah khin Pathian nih khin kan cungah um rua lo tiah za mi tam deuh sin i thlacam kan ṭin kan chimter ah khin kan ni cu e tu lio cu Pathian he kan in hlat tuk tiah khan ti tawn. Pathian khi a hla lo nangmah tu hla bia na um le si. Pathian tu cu nai tiah um peng ko kan pawng um peng ko na auh tikah na pawng ka um peng ko. Nizan ah nupi ṭhit puai kan tuah i kan fapa si cang Harmon a pa a luan ciami thlaruk hrawng te khin hika hi senior pastor te he nupi khal ah kan ra le anu le pa hi ma khin kan kan i hmuhmi si le ni ni tiang ah anu le a pa nih khin an fapa caah khin an fapa puai caah khin an sian tuk ning hi zeizong vialte an sian dih zeihmanh an khiar hna lo zeizat dih zong ah minung zeizat ra zong ah puai ah khin sa zeizat dih zong ah tiah khin a zeihmanh hi an khiar hna lo an khiar hna lo ti cu an khiar lo kan ti lai maw an siang tuk an fa cah khin cun cucaah cun a min zong kha pa siang ti si siang taktak mi si le mah ka mu tikah khin an tha di tuk ko na an ba tuk ko na khual ca siseh zeizong vialte ca lunglom dak tampi kan nei Harmon nu le pa ca khin an siang tuk an fa cucaah cun thawngṭha chim hi tuanpi in kai timhtuahmi um lo ka lung hi hung chuakmi paoh hi chimh hmangmi kan si kannih hi Pentecostal deuh in kalmi an si hika hin Hakha i kanmah bu zong kha tampi an um ko bai kanmah Khrihfabu rian ṭuan timi hika pastor te chung zong ah khin Pentecostal bak i ra ummi tampi tampi an um le atu khi cu Baptist ah alin an win viar cang le keimah Sia Ram Hre nih timi cu eh puya sia puya nangmah le keimah lawng khi a lingwin lomi kan si ko hi a ti le silo kanmah kha lingwin lo silo a Baptist bupi kha a lingwin deuhmi si ka ti Baptist bu han va kal u law a lan ah khin cun guitar le drum te hna kan chia ah khin ah nan ni nan i pumna hai pumna zong lo lo stage show nan lo ti si le tuzing praise and worship van ti le bang cun mei ceu ning kal ning le bang cun Khi zeitindah kan mui zong khi zeitin a um viar i vai Pentecostal nakin Pentecostal deuh min si. Cucaah cun tuchan ah khin cun Pathian theih kha kan in kan a biapi cem ah khin kan chiahmi si. Le Pathian nih a fapa neihchun te kha a pek ti si. A fapa neihchun neihchun te pek timi khi a sunglawi tuk. Rangoon ah sianginn kan rak kai i atu Siaram Maung te pawl he siang rak kai i kha lio ah khin keimah nih ka neih chunmi te cimbawngbi pakhat te ka nei. Mah tek cu bei ah puai caan lo ah khin ka hruk tawnmi si hruak khi kan nei lo le kha lio ah khin angki hi dihlak fon ah khin pathum hrawng ka nei. Ni hi pahnih ka nei le Bible sianginn ah khin cun bei pastor phun ding lawng te an si mi ṭha lawng te an si lai ka ti le Ka phak ni ah khin hni pakhat a tlau. Le mi nih an ka fiat piak. Hni pakhat lawng ka nei. Tawhrolh pakhat ka nei i cimbawng mi pakhat te lawng kha puai caan ah hruk ding ah khin ka nei. Le cu te cu ṭha tein sunglawi tein ka chiah. Cuka cun kan hawipa pakhat cu ceupi ti si. Tu cu thi cang. Cu pa cu ka cimbawng bi kha a uar tuk. Rak ka hal lengmang. Ha ceupi mah mah pakhat lawng ka neimi si rak ka hal hlah ka ti. Sinain rak ka hal ka uar tuk he ti si. Thla ka cam. Bawipa zeitin ka tuah lai ti. Bawipa nih Bible bia a ka theihtermi cu halmi cu pek phung si ti. Na pek hna lai ti si le. Ah cu ti zeitin ka tuah ne lai ka ti le amah kha ka au i kha ceupi mah hi keimah nih ka neih chun te si ṭha tein nai hruk lai hi ka siang lo takmi si na ka hal tuk caah khan kan pekmi si ka sian caah si lo kan pekmi si ka ti oh okay ti lak i ai hruk colh ai nuam ai nuam tuk ai lam ka van zoh le ah ceupi ai nuam tuk teh kai lawm taktak si ka ti i kai nuam ngai Tlawmpal ah cun aw kanmah siang kan siaci pa nih khin ceupi kha ceupi khua dah na kal ti au ha hi kan kum ko ya mi set a rawk mi hi na thei lo maw ti le thei ko ti khi a pan rem le mi set khan rem khe a hnawm dih tlawmpal ah ruah a sur baya kan siang chungah khin volleyball bengnak kha um le volleyball bengnak cun a ra chuak khe non cek lakah cun ka ka thawh le cun hei ce lente hei ce mah vialte ka mu tikah khin ka ngaih hi chia tuk kha zan ah khin lente zong ka celh ko ti lo zeicah cun ka lung a kuai tuk ka nei chun te kha ṭha tein a chiah lo i ka nei chun te kha sunglawi tein a chiah lo tikah khin ka lung a kuai Tlawmpal ah cun aw bei volleyball beng na cun non cek lak ah cun be ka bawng zong cu alo viar i ma khan a dong na cun be ah a khup ah khin a tan i a tan lawlaw i rianṭuannak bawng bi a hman colh. Mah i ka lungchung ka sungphiatmi cu ceupi nih khin hmailei ah tangka fangkhat zong hi rak ka cawi selaw tingkhat ka nei zongah ka pe la lo ka timi si. Bawipa nih a fapa neichun pakhat te a kan pekmi kha lunglawm awk kan thei lo ahcun Bawipa Jesuh atun atun nai khin bei hla kan sa Jesuh thawngin kan tuah khawh Jesuh thawngin kan dam Jesuh thawngin cucu kan si tiah khin kan au len ko nain kanmah nih kan zum taktak lo ah khin cun Zumtu hna khi zumtu si ṭung i zeihmanh a cawlcang kho lomi a zengmi an tam tuk hi aw. Zumtu si ko nain thinphang pengmi hi an tam tuk hi aw. Hika in tuanbia pakhat te David hi Pathian thinlung bantuk i bei ah Bible ca chungin kan hmuhmi si. Pathian lungthin a neimi si, pa lungthin a kingmi si. Voikhat cu David cu Jonathan he hawikom ṭha tukmi an si i Jonathan he thi thisen biakamnak a nei. A hlan ahcun thisen biakamnak an tuahmi biakamnak an tuahmi cu saram saram hi an tha i an thi khan thliar i a lai ah khin tikhan khatalei pa le kalei pa kha biakammi veve kha an i chok. Thi cungah an in chok i mah kha an timi cu nangmah khi nangmah na ṭawin vialte ka ṭawin si lai, na chungkhar vialte ka chungkhar si lai, na thi nu zong ah khin ṭawin kan lak lai tiah khin pakhat le pakhat hi hawikom ah bei bia an kammi si, thi in thisen in bia an kammi si. Le Jonathan le David zong cu tikhan pakhat um rihmi cu phunkhat um rihmi cu ka te khin namen an ah i Thir a chuakmi le khattelei a hawipa a ve i thi chuakmi a pahnih kha tikhan an i fonh i mah khin bia an kammi cu nangmah na ṭawin vialte na chungkhar vialte hi keimah nih ṭawin ka lak ve lai hawikom ṭha kan si lai kan thih tiang kan thisen biakamnak si lai tiah khin a kammi si. Le nikhat cu David cu a kut a zoh tikah khin Jonathan he bia a kamnak kha a theih ṭhan. David cu hika siangpahrang a si hlan ah khin Saul te chung nih Jonathan te chung nih Saul nih khin a dawi peng i Saul chungkhar ah khin cun David cu misual a si. An siangpahrang inn chung i an chim tawnmi cu David nikhat cu David cu ral a tei lai i ral a tei tikah siangpahrang inn chung i rat luh tikah cun Saul a chungka vialte kha an thah dih hna lai, an dawi dih hna lai, hohmanh nan nun dah lo tiah khin thawng an theih pengmi si. Cu bantuk Pathian cung i Pathian thinlung a thei lo i thawng a theimi hi an tam tuk cu. Pathian cu thawhlawm nan pek lo ahcun chiat an ser hna lai. Cucu nan tuah lo ahcun Pathian cu an hrem hna lai. Pathian thinlung thei lomi nih khin bei Pathian nih a ṭih thlur in ra ṭih i a zul in zul loin a naitu nai loin a hlapi khin a biakmi an tam tuk cu. A zeng bantukin Jesuh cu kan nei ko nain Jesuh thawngin zeihmanh ralṭhatnak zong kan nei lo. Pathian bia nih timi cu ralchiatnak kha thinphangnak kan pe hna lo ti. Thil ti khawhnak ralṭhatnak kan kan pekmi hna si ti. Zeiruang dah kan ral a chia tiah cun Pathian dawtnak taktak khi kan theih lo ruang kan si. Le Dave, siangpahrang inn chungah cun cu cu lawng cu bia a lengmi si tikah nikhat cu Saul le Jonathan te kha an thi, ral an sung le cuka cun David cu siangpahrang inn chungah inn chungah ra ding an si. Cuka cun siangpahrang inn chung i ummi family vialte kha zeitindah an tuah ti cun an zaam dih, an tli dih. Cu an tlik lio ah cun Jonathan fapa Mephibosheth timi pa te kha kum nga te khin si i a nurse nu nih khin a tekpi i lampi ah a tla le a ke a bei. Zei ruang dah a ke bei ti ahcun David thinlung kha a rat thei lo ruang khin an zam i an ti an an ti an zam i zam thlur in an zam i cuka cun a ke bei mi si. A nun chung vialte kha ke bei bu khin a ran nung mi si. Pathian thinlung thei lo ruangah khin ke bei mi zeihmanh a kal kho lomi Pathian sunparnak ca zongah khan man kho lomi minung an tam tuk hi. Le cu ahcun nikhat cu David cu kha kan ram chungah Saul nih he ai pehtlaihmi family a chungkhar pakhat tal a tangmi um maw tiah khin a rak kawl. Cuka cun Ziba timi pa kha mah Saul chungte Saul chung Saul te an chung i a rak ummi kha si. An salpa kha ra si. Le Ziba nih khin a um ko Mephibosheth timi pa kha um ko. Cu pa cu khua dah um ti tikah khin cuka cu pa umnak cu Lodaba khua ah khin ra um ti. Lodaba timi khua min a sullam cu rawl nei lomi Kawl holh in cun tongkado zeihmah zeihmah a chuak lonak hmun rawl a nei lomi hmun khi si. Le cuka khua cun bei cu Mephibosheth cu zeidah a tuah ti cun siangpahrang nih a ka hmuh sual lai, pakhat khat nih a ka hmuh sual ahcun a ka thah sual lai tiah khin thirbu te khin a ra nung pengmi si. Le thirbu te khi a nung pengmi kan tam tuk hi thinphang bu ten nung pengmi kan tam tuk cu. Nanmah bu thawng kan theih ah khin bei thluachuah pek dih hlan ah khin an tek viar i bei parking ah khin an tek viar an an chuak thluahmah ko ti si. An thinphang tuk cu kan tlai sual lai tiam thinphang tuk ruang na kha si. Le a cheu nih cun ah a phungchim hi a sau tuk sual lai maw tiah khin a ruahmi zong kha um lai. Kha kha zong ka thinphang si. Le hika in Mephibosheth cu thinphang bu te khin ra um peng ko cu. Sinain nikhat cu siangpahrang pa nih kha Mephibosheth nangmah na um ti kha an theih cang. Nangmah khan rak hruai cang kha tiah khin a van auh tikah Mephibosheth nih a timi cu e ka lo cang. Ka umnak kha siangpahrang pa nih a theih cang. Nihin cu ka thih ni si cang lai tiah khin a rak ruah. Le siangpahrang pa nih siangpahrang pa sinah cun an kalpi. Siangpahrang pa zong a zoh ngam lo. Kun bu te khin kal. Siangpahrang pa nih a timi cu nangmah cu Mephibosheth cu na si maw? Ka si ko. Kha nangmah cu Mephibosheth na si tak ko tiah si tak ko tiah khan ti. Mah khin a me pas Samuel kuat khan ngan ngan pakua a me pasarih ahcun zeidah ti tiah cun David nih Mephibosheth cung i bia a chim hmasa cemmi cu zeidah si tiah cun na thinphang hlah. Na pa Jonathan ruangah na cungah zaangfahnak kan kan hmuh kan hmuhsak hna lai. Na pu na pu Saul ram vialte kha kir ṭhan hna lai ti si. Mephibosheth cu a ruah lo tuk mi kha a si. Le Pathian mai kan kal tikah zei bantuk misual zong khi kan kal tikah atu ah ka fale hna nih khin ka pa ti an nau ah khin cun ka lung hi kuai viar cang. Chin ra ngai ngai lomi te hna ka chimmi an duh lomi te hna ka chim ning um lomi te hna pakhat hmanh ka thei ti lo. Hika hin pa sin hi van kal tikah cun fa si komi Jonathan Jonathan fapa Mephibosheth cu a ka thah cang lai tiah a ruahmi a van zoh tikah cun David siangpahrang nih nihin ni thawk in nang cu keimah sinah khin ka cabuai ah khin na ei zungzal lai ti si. Hallelujah. Pathian to cabuai cungah khin ei zungzal ti khawh ding kan aumi si. Pathian fa si ko nain fa sinak a nei lo i khi sal bantuk hin um pengmi hi kan tam tuk cu. Nihin ni ah Pathian tu hin nai ko seh. Zei bantuk dirhmun na si zong ah khin Pathian tu hin nai ko seh. Pathian na nai ah khin cun aw thinphang na um ti lo ah khin minung khi kan i nuam tuk cu. Tangka nei le nei lo zong si lo. Zei bantuk cu bantuk thil nei le nei lo zong si lo. Thinphan nei lo mi hi vawlei cungah khin a nuam bik mi si. Kei khi Malaysia kan rat lio ah khin khi sehli sehli accident nih minung tampi thihnak khi ai telmi kha ka si. Le keimah pa pastor pakhat lawng ai telmi si cuka cun be mah story kha cu tampi lai i a donghnak ah keimah lawng kha keimah kha thi rua tiah khin Laitlang zong ah khin be ah ruak na hummi si. I Cun pakhat ah khin tikulh pakhat ah khin ka rak um. Keimah lawng bak kha ka ta. Le mah tikulh te cu fate si i bei ti a lian tikah cun ti rak kai ṭhan i ti a kai tawn i DJ te cia kha um i mah ti kai tikah cun bei a pilmi si. Kei cu ngakchia lio te khin ngakchia cem ka si i ka u le nih hau nih khin he thi lawng mang i ti bu te a rak ṭhangmi ka si tikah khin ka ralchia tuk tlawmpal te mui zong ah ke ka ra ke kan ning a ṭihmi si. Sinain cuka cun keimah lawng zan kha riah ding si hong man chantu ding ka um ti lo. Rili chungah khin keimah lawng kha si khatalei zo ka rili khatalei zo ah khan rili si i ti le lian tuk fawn keimah lawng kha tang. Cu lio ah cun aw Pathian sin ah thla ka cam. Bawipa ka pa pe um ko cu thla ka cam. Zan khua zan zan khua dei mah cu na khin keimah lawng ka ka ra um cu. Ruah lo pihin Pathian nih khin aw a umpinak kha a ka langhter i mah zan hi ka ṭih lo tuk ning hi a mak. Zan zan pakhat hrawng ah khin rili kam ah khin kai chok i he tuzing a thimi mithi pawl hna khi rat luang selaw keimah nih ka char lai i ṭha tein ka phum lai tiah khin ka vak peng ko cu. Khoika in dah a rami si ahcun Pathian sin i a rami si. Na chungkhar caah, na fale caah, na sipuayi caah, lumui caah siseh, zei bantuk caah dah na thinphang maw? Na thinphan ahcun na pa thinlung hi na theih ahcun a fapa neichun te hmanh kan pek ahcun ee ti a dang vialte hi pek loin um hnga maw ti. Hallelujah. Tu tu atu te ah khin bei kanmah kan ram kong kha an chim, Thantlang kong kha kan chim. Kei zong ka rak ka rak kal ve. Kei khi khi Kayapi ne le ah khin bei mi nih bawmh lo na le ah khin nikum kha cu voi thum hrawng ka kal cang. Ke Kaya ram Kayin ram ah khin refugee pawl kha ka va zoh khen hna i le kannih Thantlang khua cu a dih ko. Ka lung chung i chuakmi cu kan rat lio cio ah khin kan ram kong hi zeitindah UN ah kan chim tawn. Kan chimmi hi hlah maw atu khi a tak in a cang hnga tiah khin ka ruah. Kan chimmi kan bia khi hmailei kum nga ca hmailei kum hra ca prophet kan tuahmi si aw. Cucaah cun Laimi kan chiatnak kong hi chim ti hlah usih. Kei cu Thantlang khua khua kong kan chim ah khin ka kan mitthlam i keimah ka zum taktak mi cu tlawmpal ah hin aw bei Thantlang khua hi an siar ṭhan lai i Hakha khua nakin a dawh deuh te lai a rem zong rem deuh te lai i bei mi vawleicung mi vialte nih tlawnnak standard a neimi khua pakhat dawh taktakmi khua ah khin hong chuak te lai ti khin kei cu kha ka zumhmi si. Mah ti khin thla ka cam pengmi si. Le kan nih kan pa pa thinlung kan theih si ah khin cun thinphannak um ti lo. Le kan man chim duhmi tampi um ko nain ti khan kan kan hei donghter ko lai hi mu. Kan thin kan thin kan thin a phan pengmi hi Pathian he kan i naih lo caah khan si. Kan boruak ruangah si lo, kan umnak kha a sai lo. Ralram i ummi zong hi keimah ka rak kalnak ralram pawl le bang cu minung thong li te hna ra ummi si. Bawmtu zong um lo, ei awk zong nei taktak lomi si. Le sinain Pathian a theimi hna nih khin cun a zeihmanh um lo zong ah khin thinphannak an nei lo. Hnangam tein um khawhmi si. Cucaah cun khoika kan um zong America kan um zong ah Laitlang kan um zong ah ralram i kan um zong ah khin nihin ni kan theih a herhmi cu Pa nih Pa Pathian nih an kan dawt i a fapa neihchun te kha an kan pekmi si. Kan caah thil ṭha lo ke ai tuah bal lo kan caah khin thil ṭha a tuah ai tim tawnmi si. Cucaah cun David nih a lan ah khin cun tu a cong lio khan cun Bawipa cu ka caah khin tukhra ṭha si ti. Salm 139 a phan tikah cun siangpahrang pi si hnu i thil vialte a ton dih hnu ah khin David nih a ti ton a timi cu Bawipa nih he ka ca i timhtuahnak a rak neihmi hi khi rili kam i thetse hna a tam bantukin ka ca i timhtuahmi a rak tam tuk ning hi ka rak thei lo ve ti na ca khin Bawipa nih timhtuahmi tampi um hi ti menmen i tlawmpal te rai pum ra chua rian a ṭuan lawng kha si lo Bawipa caah khin sunglawi tukmi lawng te kan si Bawipa caah khin fapa sung lawng te kan si Pathian caah khin fapa sunglawng te kan si i nangmah hmangin vawlei ceuter an duhmi si nangmah hmangin Pathian sunparnak canter kha an duhmi si nangmah hmangin nangmah hmangin tini Pathian nih khin rian ṭuan a duhmi si Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah pe ko seh caan a ka petu hika pastor senior pastor cung zong khin lunglawmhnak ka nei ka ummi vialte pastor te hika Khrihfabu dihlak lunglawmhnak kan nei Bawipa nih kan dihlak thluachuah pe chin lengmang ko seh. Si Bawipa lam hruainak in kan caan a dih lei kan van phan kho cang. Tuchun ah Pathian thangṭhat ding a rami zumtu nulepa vialte Khrihfabu cawlcanghnak ah hin hi zarhpini pumh lawng si loin nithum zan pumh hi zarh chiar te a um. Nithum zan pumh ah zanlei rian a ṭuan lomi zingka sip a ṭuanmi cu si khawh chungin nithum zan pumh ah hin thazaang chuah ve u law thazaang la ve u ti hi hika hmun forhfial kan duh hna. Cun cu lawng si loin sangkip ah OFCM cawlcanghnak in sangpumh hi zarh thladongh lei poah zarh ah hin neih peng a si. Khi tikah khin sangpum zong ah hin thazaang chuah deuh usi law Pathian bia hi tam deuh in hmunkhat tein Pathian hi thangṭhat ṭi ko hna usih ti kha hika hmun nawl ka van duh fawn hna. Cun tlawmpal te van chim ka duh rihmi cu OFCM i thawhlawm kan hmuhmi tete kha hika ah Agape ministry ca hin thawhlawm te kha a kalmi si caah khan sangkip ai pummi cio hna zong nih thawhlawm te kha mission rianṭuannak bantuk lungthin he tampi thawh i zuam hna usih timi kha hika in tlawmpal van chim kan duh hna. Kan caan donghnak in kal lai. 45 hlabu 45 kan sa hna lai i kan caan a dongh tikah hika in kan pastor Reverend Thawng Lian thluachuah peknak in kan caan kan dihter hna lai. Kan. Tuzan lei hika hmun le hma ah amah thangṭhat awkah amah thangṭhat dingah a rak ratu vialte hna nan cungah le state dang in siseh, ramdang in siseh, a kong tampi ruangah hika hmun le hma phan kho loin mah le umnak cio tein amah a rak bia i amah rak thangṭhattu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau telpinak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh. Nang nih in damnak kan hal i kan tuarnak chung i damnak a kan pe kan Pathian nih. Nang nih in lawmnak kan hal i Sifahnak chung i lawmnu na kan pe kan Pathian nih. Ṭhawnnak a um Jesuh.